Oke, oke, terus. Terus. Kanan, kanan, terus. Kanan. Lagi, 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 lagi. Terus, terus, terus. Terus, terus. Lagi, lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi. Oh, lu udah balik. Bisa dulu aku lihat di, oh, silomba sidai itu. Silomba sidai waktu dan tadi dulu. Jadi, lako kita rampo makamban. Salama' sitammu lan te inan minta sisola batang rambu, patontong dan bersumanga'. Kumua pa'tunduanna Puang Matua, tu payan lan lu katuoanta sola nasang. Belanna taissan sola nasang kumua iate tomatuanta, to mate, dio mai Jakarta, nama'din rampo dio Mangkasa. Na totemo te ma'din rampo inde Sangalla', inde to Tete. Sanga kumua rampo inde Toraya, la ma'lingka sangbongi. Iato dikua lako Puang Matua, pa'tunduanna tontong ta kanassa. Na belanna susimo iate, lan te allo totemo nanga muinna allo nabassai suru', to tumampata la tanai menomba. Pabidai sia kada kumua, mintu'-mintu'na apa tapana'ta melo. Mulaiki' millik, tama'tangnga' melo, tama'lingka melo, tapogaukanni tu apa melo, ibadah nasang to. Pa, tang susi ke lo dirangi tu kadanna Puang Matua. Jadi, tabe' lako kita mintu' massola nasang ondonganna keluarga, ke denni io mai Jakarta tu ma'din rampo duka, keluarga io mai Mangkasa. Tu rampo duka sisola keluarga rampo, sia rampo keluarga besar la indena Sangalla', la indena Sangalla' dosa, mintu' mukanto, la ganna mai Dili' Kira waktu Rantepao tu rampo duka, kurre sumanga' to, nama'din rampo mana'pa inde Sangalla', iya, Dili' Kira. Biasa iamo te tu mendadi nasanga to kada to, kumua kita Toraya mintu' lino tanai. Oh, tai pokadami lino inde Indonesia, den tu yolo Singapura, den tu umbanai, o mintu' Amerika, Belanda, sa'buda to solata. Pabisa ria nakilalai, susimo te tapogau' totemo. Ungkilalai lamunna lolon. Luar biasa, ere batita, naurungan. Tae'mo nakilalai to kada to dolo. Baya' kada to dolo diannangki. Taranginna io mai nene'ta to matuanta. Kumua iatu tau dipasule lako lamunan lolona. Dennopa na iate rencana iate ma'din dipana'ta' melo. Misa' ria, susinna dako' to ke. Andi'mo tapasusi nasangi to dia diposara. Ta ianna mate tau io lu Jakarta, io lu Patondok, narampo inde belanna kamali'ri tongkonan tang merambunna sia lamunan. Sia tondok, kombongan sallo', parallu mapahang kumua tae' nalai pasusi nasang. O dende garonto'na, iamoto na menggaronto' iatu apa, napana'ta' tau inde Toraya. Kua painang kalua'mi, tontong napassakke Puang Matua, nadako' to, belanna taissan, belanna iato temo te, natarru' rekke Dili' Kira. Oh, dako' to, iana denpiki keluarga inde Sangalla', mamali' duka, mamali' nantari ko, patarru' rekke to. Kasiturusanna, kutandai kumua den tu kasiturusan dio Mangkasa, den duka kasiturusan dio Jakarta. Kikua mewakili na to ma'rapu da'dua inde Sangalla' na mai Dili' Kira. Tobalu, kumua mintu' pa'inanna to, dio mai pa'inan mellong. Sa pasti mane-mane dio Jakarta, tamamo tu persatuan Toraya to. Iamo nani. Tandai raka, na den